Akanakhala ngwazi yadziko. Akanakhala moyo ndani. Mwana wa Atate, oyambirira moyo wathu adzikhala Mulungu. Haleluya! Ndi Mulungu, chifukwa iyeyo Mulunguyo amaganizira kwambiri za ife. So nthawi zina zimakhala zopweteka kwambiri munthu amene ukumkonda pamene sakukutani munthuyo. Afunseni azimayiwa, zimawawa, zimapweteka pamene kukonda munthu amene iye sakukonda. There are times zimene azimayi amangozipachika, kungozipachika, kungozipachika kwa munthu chifukwa chakuti munthu ali ndalama, kungozipachika kwa munthuyo. Mapeto wake, what happens china kuti mamuna uja ndizoti iweyo ukamankonda kwambiri, iyeyo samalabada kwambiri za iwe. Ndi paja umati ukapereka text kandi pa WhatsApp kandi pa chani, mwana wake amadza kuonesa ka blue tick yephe. Ngati pacho chimapweteka mu foni ndi blue tick. Ndi nthawi zingati tampanga blue tick Mulungu wathu? Wapereka moyo, ndiye kumayembekezera response. Ndampasa moyo mwana wanga, kuyembekezera response, mwana blue tick. Moyo omwe akunyamuka nawo kupera kupala akukamwa. Ha! Blue tick. Mulungu wakupatsa banja, banja lomwero mukutengana, mukusiya Mulungu, blue tick. Ndife anthu osakwanitsidwa. Wakhani mkazi woyera, iyayi, ufuna wakuda. Ukhala ndi wokuda, iyayi, ndifuna woyera. Ukhale ndi wochepa thupi, iyayi, ndifuna wambina. Wambina ndi uyu ndakupasa, iyayi, ndifuna wamiyendo ikuluikulu. Iwe mwana wa Atate, ukufuna chiyani? Baibulo alibe, buku limodzi la Sister White alibe, koma alipira kale ku GOtv, agula kale suti ya nyowani yodzavala sabata, agula kale zofunika. Wokondedwa, ndi bwino kuchitabe kufuna kwa Mulungu ngakhale zinthuzi zimaoneka ngati it does not make sense. There are many, many, many times zimene when God speaks, it doesn't make sense. Many times, many times when God speaks, it doesn't make sense. It doesn't, it doesn't.